can gorau, reit, mae yna lot o bangers wedi cael eu cyhoeddi yn 2016. A mae yna rhestr hir wedi cael eu narwa lawr i 3. A yma i gyhoeddi y rhestr yma, mae Heledd Watkins ar rhan ochr un. Dyma Heledd Watkins! OK, so gwobr y gân ora. Rhestr fyr, da ni fan hyn, gweld y byd mewn lliw gan band Pres Llaregyb. Sorry, sy'n rhoi mor bod o'r llawn. Cyn i'r lle mae gau gan y band Anna a Canfed Rhan gan Candelas. Enyllydd y wobr, can orau. Cyn i'r lle mae gau gan y band Anna. Os rhywun ma o'r band Anna i dderbyn y wobr. Croeso, dyma ti. Llangfarchiadau, ti eisiau gwneud cwbl eiriau? Diolch, diolch yn fawr Heledd, diolch Elan. O'n i'n mynd i sgwrn, o'n i'n mynd i'r band Pres Llaregyb roedd y gan o'r ond dyna ni, barn fi di hwnna. Ie, so diolch yn fawr iawn.